When Joey na imbaga aldaw tayo amin na po. When may kami lang makisarita kan mayor, may panggap ka dagiti programa tayo ti Department of Agrarian Reform. Kang ronan na dito updating dagiti ARC development plan tayo. Ta kasapulang nga ron nga may update dan Joey ta paglalo ket adda dagiti pundo tayo nga agapo iti Agrarian Reform Plan nga naisublimat lang ti Department of Agrarian Reform tapno ti kasta kapunduan dagiti proyekto nga nailanad kadeta nga Agrarian Reform Community Development Plan. Ket kasapol lang nga i-update tayo tapno makita tayo dagiti gaps no nya pe dagiti pagkurkurangan isu nga kasapol lang nga i-coordinate tayo ti local government unit tapno ti kasta ket babaen kanyada ken dagiti barangay captains ken dagiti miyembro iti local government units makita danon nya pa dagiti pagkukurangan ta barbareng no may lipas tayo lang Jowita aglaloy tatata very active dagiti congressman tayo iti Ilocos Norte ti first district ken second district ken kang rona niya po presidente ta kaya na nga malpas dagiti nga proyekto kinagpaisoanan na kada dagiti naipakamakam nga pondo tayo iti Department of Agrarian Reform iti December iso nga madamat implementasyon dan kaya iti 2023 kaya tayo nga may patungpal dagiti gaps nga iti ARC development plan tayo kaya iti 9 da iti duwa nga ARC tayo mat iti Salukag ken Timesan sa Lukag ken Nagarbo ARC. Iso nga kasapulan nga dagito yung ARC development plan may update tayo babayan iti panang tulong kada tayo iti local government unit. Amin nga barangay iti Nueva Era ket ARC da membro da iti ARC so nga tapno na pimpintas dagito yung ARC development plan mai integrate met lang si LUP iti munisipyo ken investment plan iti munisipyo tapno iti kastaget no dagiti hanggang maponduan ti munisipyo ponduan iti national government aglalo dati convergence tayo iti naduma-dumang agencies iso nga kadwa tayo pa iti DNR tatay tayo iti nga gundaway ta dumat dagiti may tulong iti DNR when Joey kang ronan na dagiti collective clause tayo dagiti lan acquisition and distribution tayo ka-partner tayo iti Department of Environment and Natural Resources. So kumusta iti suporta ni President BBM kari iti programa ti DAR kang ronan na iti Ilocos Norte adda ti advantage na kada when very supportive Joey ta kang ronaan na ket kasla may sansama nga ikikanati importansya iti agriculture sector ket no agriculture sector ko naman may ramang kami iti Department of Agrarian Reform ken iti oray iti DNR may ramang damaten kon iso nga nakapimpintas laon ita adda nga sum of supportar jo. So iti biyang tata iti niya ni Apo Gilian takil ti maitulong na kada tayo ti kaada ni Apo Gilian iti national relations. When Joey ta kinagpaisoanan na dumat dagiti pundutay nga naipan iti niya iso nga damat dagiti pundo ti Agrarian Reform Plan nga maipan iti niya nga iso matiti pang subsuportar da kadagiti Agrarian Reform beneficiaries tayo ken amin nga farmers iso nga iti daytoy nga updating tayo ket kita antay pa no nya iti kasapulan iti irigasyon tapno iti kasta ket may raman iti daytoy nga development plan ta kinagpaisoanan na dagiti solar power irrigation tayo nga na-implementar tayo babayan iti panaki-coordinate tayo iti agriculture ken iti dagiti pay na dumang ahensya ken iti niya dadakkel ti pondo tay nga naipan iti niya Joey so nga kitaan tayo ti dagiti panaka-rehabilitate dagiti existing irrigation system tayo ket nawan iti existing kung kuna tayo nga mabalin iti solar power. So lastly, kumusta dagiti na-install kari iti naduma-duma nga ili detoy solar nga rito ket dakkel nga makatulong kagiti kakailan tayo iti Ilocos Norte may sansa iti banna tinagbalin nga recipient iti
When Joey iso ti sinalsaludsod ko itatay ti status nagat ko na dati point person tayo jay. Napintas mat iti panag-opera madamati operasyon functional pa lang dayjay Joey. Ket tikit kitaan tayo tatay integrate tayo dati may isang programa tayo nga farm business school nga kaya tayo nga masursuruan dagiti organisasyon tayo, asosasyon tayo tapno iti kastaket agbalinda nga business ti farming iso nga sursuruan tayo da adda iti 25 modules nga i-inject tayo kadagiti beneficiaries tayo dagiti asosasyon tayo kangronal na ti panagmula tinatnateng tamo tayo nga nakangingina tinatnateng tatayo iso nga barbareng no oray no awan iti pangalaan da iti irigasyon adda di solar power anytime basta basta gininit mausar di yung solar power. Mensahem or maipadanon mo karigiti naikan karigiti nga proyekto tapno ti sir ket long ti panang sir tapno makatulog ti inalong When kaya't may mga ipakamo kada kayo apo nga ti opisina tayo si dadalat nga tumulong tekong kuna tayo iti Department of Agrarian Reform Joey kat adda iti assessment tayo ngamin nga every year namin nga project tayo adda ti assessment tayo every year iso nga siguro ti pinaka-importante nga aramidan da dapat i-sustain da yung nga proyekto tapno iti kasta ket makatulong pagsisinublatan da ken makatulong iti panakapapintas ti panagbiag digiti farmers saan lang nga dagiti agrarian reform beneficiaries. So manena po ti opisina tayo ti Department of Agrarian Reform si dada nga tumulong nga nyaman dagiti problema nga may panggap iti agrarian reform.